Lai mat wa sai shata hta e, wa shara daw, wa shara byin nga ai Vatican de du mat ai ten hta e, wa shara byin misa hkaw ai, misa tawn npu kaw e, kasa Petru a lup makau kaw e, misa hkaw na ahkaw ahkang lu la sai rai nga. Dai kasa Petru a ntsa kaw e, wa shara byin a Vatican nawku htingnu ntsa kaw, Petru a ntsa hta e gaw da ai misa tawn dai kaw gaw, shara byin langai sha misa hkaw na ahkaw ahkang lu rai nga. Ga Cardinal ni gaw shara byin shi ahkang jaw yang hkaw. Rai timung, shara byin langai sha, dai kasa Petru a lup ntsa kaw e misa hkaw na ahkang lu. Dai ya npu kaw e misa dai lup a makau ga kata npu kaw gaw, Cardinal ni, sara daw ni, wa jau ni, ahkang hpyi yang misa mai hkaw. Dai kaw mung wa sara daw hku na, dai npu kaw e kasa Petru a lup rau yep re kaw e, misa hkungga hkaw la lu ai chyeju hkam la lu sai. Dai gaw anhte mungdan simsa wa lu na matu madung hpyi ai. Anhte a nawku hpung, Myen mung na nawku hpung grau nna, Karai Kasang myit ra hte maren galu kaba na matu akyu hpyi la lu sai rai nga. Madu Yesu nan kasa Petru e tsun da, nang gaw Petru rai ndai, dai lunghkrung de a ntsa hta e nye a nawku hpung hpe de da na. Dai ni nanhte anhte a nawku hpung gaw, dai kasa Petru a ntsa hta e de tawn da nawku hpung. Kasa Petru ngu Pawlu a labau hpe bai mi chyu ga. Kasa Petru gaw, Galile nawng kaw e nga sha hkwi sha rai nga, hpa machye machyang hpa n nga. Rai timung, Madu Yesu shi hpe shaga la ai kaw na, shi hpe nga hkan sha kaw na, shi hpe shaga la na, dai ni kaw na nang gaw masha hpe hkwi na wa rai nga na ndai, nga nna shi hpe shaga la ai. Dai gaw Petru a prat hpe myit yu ga, kasa ni 12 hta e, Chyum laika kaw yu yang, shut dik gaw kadai rai na ta? Kasa Petru ram shut ai kaga n nga. Kasa Yawhan, Madu Yesu tsawra dik ai rai nga. Kalang ba n shut ai, Chyum laika kaw kasa Yawhan shut ai lam n nga. Kasa Petru shut ai, kasa Yuda Iskariot shut ai. Yuda Iskariot gaw kalang sha shut ai rai sa. Rai timung, kalang sha shut timung, shi gaw dai kalang hte sha shi gaw myit n malai mat wa. Kasa Petru gaw jahkring jahkring shut ai, jahkring jahkring shakawn ai mung hkrum ai. Shakawn hkrum ai hte maren, jahkring hkring mung, ahkre mung tut ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Madu Yesu gaw kasa ni hpe san ai, masha ni ngai hpe kaning ngu ma a ta, ngu san ma ai. Nkau mi gaw nang gaw myihtoi re, nkau gaw myihtoi Elia re, nkau gaw Yeremia re, nkau gaw myihtoi langai ngai re ngu nna shi hpe tsun ma ai, nga nna kasa ni htan ai. Shaloi Madu Yesu gaw, "E, masha ni ngai hpe dai hku tsun ai. Nanhte ngai kaw e masum ning tup hkan ai, nanhte gaw ngai hpe gara hku mu ma a ta?" Bai san ai shaloi gaw, yawng mau mau. Rai timung, kasa Petru sha htan ai, "Nang gaw Mesia ngu ai hkye la Madu, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai." Petru shi sha htan ai. Petru shi htan ai majaw, dai majaw gaw, nang htan ai nsen gaw, na a myit na, na a nyan hpaji na htan ai n re. Sumsing lamu na, Kawa Karai nye a Wa, nang hpe n hpaw ya yang, nang ndai lam n chyoi ai. Myit masin san seng san pra ai kasa Petru gaw, Karai Kasang a chyeju a marang e, Madu Yesu kadai re ngu hpe htan ya lu ai. Dai rai majaw gaw, ndai myit masin san seng san pra ai kaja ai ni, myit dingman ai ni gaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la lu rai nga ai. Shaloi rai yang, dai ni nanhte anhte hpe, shani shagu nanhte anhte gaw Catholic Hkristan nga nna hkam la lu sai. Nanhte anhte hpe mung Madu Yesu san na ra, nanhte shani shagu nawku ai, shani shagu akyu hpyi ai Madu Yesu gaw nanhte anhte hpe san na ra, nanhte Madu Yesu hpe gara hku mu n ta? Nanhte kaning ngu htai na rai? Nanhte yak hkak ai ten sha, akyu sa hpyi la na shara, nanhte hpe chyeju jaw na langai sha shadu hku. Yak ai ten sha nanhte Karai Kasang kaw na akyu hpyi la na masha, Karai Kasang ngu na shadu hku. Hkye hkrang la ai Madu Karai Kasang re hpe galoi mung hkum malap. Yak ai ten hta rai timung, pyaw ai ten hta rai timung, yawn hkyen ai ten hta rai timung, kabu pyaw ai ten hta timung, kaning re aten hta rai timung, anhte gaw dai Madu Yesu kaw manoi manat nna, mungkan ga e sak hkrung hkawm sa na, nang galoi mung manoi manat na, na a hkye hkrang la Karai Kasang re, Karai a kasha shingtai Karai Kasang hkye hkrang la Madu re hpe nang hkum la u ga. Dai ni sha anhte dai ni mungkan ga nga anhte sak hkrung hkawm sa ni, hpa baw shadu ta Karai Kasang hpe? Tinang ra ai sha sa hpyi la nna, n ra yang gaw n sa mat wa ai. Dai zawn re Karai Kasang n rai nga. Nang yak ai ten hta sa na akyu hpyi la, nang pyaw ai ten hta shakawn na Karai Kasang n re. Nang hpe mungkan ga e sak hkrung ai ten hta e, Karai Kasang myit ra hte maren, kaja magam bungli galaw na nang hpe atsam jaw nna, hpang jahtum na nhtoi hta e, sumsing mungdan ngu ai chyeju hpe jaw na matu, nang a Madu Karai Kasang rai nga hpe galoi mung dum u. Dai ni sha anhte galoi mung akyu gaw hpyi, galoi mung misa gaw sa. Rai timung, na a hkye hkrang la Madu Yesu kadai re hpe nang n chye. Nang n chye, nang n hkam sha majaw, kalang nang makam masham gaw nang ra sha hpyi la lu ai makam masham shadu ai. Nang pyaw ten hta gaw bai malap kau. Dai rai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang a shaman chyeju kri ngu hpe anhte n rawng ai byin wa wa ai. Dai rai majaw, kalang lang nanhte, anhte Karai Kasang a matu sakse hkam na malap kau. Kalang lang nanhte, anhte e, o, shinggan de lama ma lu sha sa yang, ga shadawn hkaw soi seng hpalap seng hkan, tinang Catholic re, Hkristan re, Madu Yesu a hpang hkan ai Hkristan re ngu hpe anhte sakse hkam na grai kaja. Lama ma seng de lu sha na rai yang, kawa kasha galaw na anhte kaya. Re n rai? Kalang lang gaw e, shinggan de sa na hpalap seng hkan, hkaw soi seng hkan, shat sha hkan kyu, kawa kasha galaw na matu kaya majaw makau de shawng yu taw nga. Masha kadai n yu sai nga, laban ladan rai di. Na jau gaw gaw chyoi pra hkum hkam yang gaw, jau a man ni gaw i galaw gwi gaw, gai na hkra. Jau gaw chyoi pra hkum i Hkristu hkum ngu shi hpe gai na hkra la. Dai zawn e gai na hkra galaw dan na gaw, kaga jasan ni a man e, nang kadai re ai ngu hpe, nang Hkristan re ai ngu hpe sakse hkam na matu re. Masha law law man hta e, nang Madu Yesu a hpang hkan ai Hkristan re ngu hpe sakse hkam gwi na hkye. Dai chyeju gaw anhte Karai Kasang jaw ya lu na. Dai ni dai chyeju hpe ndai n-gun shaja hkam na ai chyeju a marang e, anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun gwi ai, tengman ai lam hpe tsun gwi ai, kaja lam hpe galaw gwi ni anhte byin tai wa. Karai Kasang a chyeju n lawm yang anhte tengman ai lam n tsun gwi rai sa. Ya anhte myit mung nga nga kadai mung teng ai n tsun gwi ai. Hpa majaw hkrit ai, hpa majaw hkrit ai. Anhte kaji kaw na jahkrit shama wa majaw wa, masu nna sha kaba wa ai grup yin hta anhte kaba wa majaw wa, hkrit ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hkam la lu shani kaw na gaw, n hkrit n tsang rai ga. Kasa ni mung Madu Yesu si mat nna lamu de lung mat wa hpang e, kasa ni mung hkrit ai sa. Masum ning tup kasa ni hpe e Madu Yesu gaw muk hte, muk dawng nga hte nga lahkawng de masha hkying manga hpe jaw sha dan ai, machyi ni hpe shamai dan ai, nat ni hpe gau dan ai, kabu gara shiga ni hpe hkaw tsun hkat hkai ai. Dai gaw e Madu Yesu a hpang de kanawng nang ga, dai ram nami kumla, dai ram chyeju ni hpe madun dan timung, Madu Yesu sumsing mungdan de si kaw na hkum rawt nna lung mat wa shaloi, Madu Yesu hpang hkan ai kasa ni hkrit ai rai sa, kabu gara shiga hkaw tsun na matu hkrit ai. Dai rai majaw gaw, makoi na, chyinghka la nna makoi rawng taw nga. Rai timung, Pentecost ngu ai Chyoi pra Wenyi yu hkrat wa ai poi shani, Chyoi pra Wenyi shanhte ntsa hta yu hkrat ai shani kaw na gaw, chyinghka hpaw malang nna kabu gara shiga hkaw tsun mat wa, n hkrit n tsang ai myit masin ni lu la wa. Shanhte makam masham lam hte Madu Yesu si kaw na hkrung rawt wa sai ngu hpe shanhte sakse hkam gwi wa. Dai chyeju gaw Karai Kasang a chyeju san san rai nga. Dai rai majaw gaw, dai ni kasa Petru Pawlu a labau hta e, kasa Pawlu mung dai hte maren rai nga. Shi hkum nan tara laika ni law law chye. Chye rai majaw gaw, shi gaw ndai Yuda ni a htung hte maren, ndai Karai Kasang hpe, Hkristan ni gaw Karai Kasang hpe shut ai ni, Karai Kasang hpe ndai n ra lam hpe galaw ai, Karai Kasang hpe n htan shai ni ngu nna, dai Hkristan ni hpe san nat hkawn mat wa na. Rai timung, Damaskas de sa shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe jahtoi ya nna, dai gumra ntsa na hkrat nna, shi hpe jahtoi nga. Dai shani kaw na gaw, shi chye hta shi a machye machyang wa shut taw nga hpe mu nna, Madu Yesu hpang de myit malai nna hkan nang mat wa. Kalang nang anhte nanhte gaw, kasa Petru zawn mungkan hpaji arawng aya hte tinang jaw dum taw nga hpe kalang nang shut nna galaw taw nga ni anhte grai law ai sai. Mungkan a machye machyang rau wa, Karai Kasang ra ai hpe shadu nna galaw mat wa, n kaja lam ni hpe galaw mat chye. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte e, dai zawn e tengman ai lam hpe chye hpang gaw, kasa Pawlu zawn myit malai nna, masha law law hpe kabu gara shiga hkaw tsun lu masha ni byin tai wa. Dai hte maren kasa Petru mung, gade lang lang mung shut ai, shut timung bai myit malai ai, myit malai na Madu Yesu hpang bai ginhtang wa. Dai a marang e, Madu Yesu tsawra dik ai rai nga ai kasa Yawhan hpe sumsing zaw ngu ai, ahkaw ahkang, nawku hpung a ningbaw n shatai sha, jahkring hkring shut nna, jahkring hkring mara shagun hkrum ai, jahkring hkring bai myit malai ai kasa Petru hpe mahtang, nawku hpung a ningbaw shatai da rai nga. Dai nawku hpung Petru a ntsa, de ntsa dai nawku hpung hpe de da. Dai kasa Petru a lup ntsa dai dai ni, wa shara byin a, Vatikan Htingnu a nawku tawn, dai kasa Petru a lup ntsa dai galaw da. Dai nawku hpung gaw rawng taw nga, nanhte anhte. Dai rai majaw, dai ni nanhte anhte sak hkrung hkawm sa ten hta e, nang mungkan shinggyim masha rai majaw gaw shut shai na re. Hkum shan gawng kya rai majaw gaw, nanhte shut shai wa na re. Rai timung, hkum tsang, nang gade lang shut ai, gade lang shut yang shut u ga, bai myit malai u. Bai myit malai na Madu Yesu hpang bai sa, mara raw hpyi tawng ban u. Mi na hta na shaman chyeju grau jat jaw na ra. Karai Kasang gaw ngai kalang mi shut ai, Karai Kasang ngai mara n raw ya sai. Hkum shadu, Karai Kasang gaw mara dat ya n jin ai Karai Kasang, matsan dum tsawra n jin ai Karai Kasang re nga na wa shara byin Francis anhte hpe htet da. Dai rai majaw gaw, nang gade lang ma shut yang shut u ga, shut timung bai myit malai na bai ginhtang u, Karai Kasang hpang de bai anin shang u, hpang jahtum nang hpe Karai Kasang gade ram hta shaman chyeju jaw na ta? Kasa Petru zawn, jahkring hkring shut nna myit malai ai hpe, dai a ntsa hta nawku hpung hpa de tawn ta? Dai hte maren, anhte nanhte mung jahkring hkring shut nna, jahkring hkring anhte myit malai yang, anhte hpe masha hta na grau nna lak lai ai chyeju jaw na re. Dai rai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, dai ni kasa Petru hpe anhte kasi la ga. Nanhte anhte gawng kya majaw shut na re, shut jang bai ginhtang gaw. Madu Yesu tsun ai, sagu 100 nga, 99 gaw grai kaja, langai naw grai n kaja sagu. Madu Yesu gaw 99 nga taw nga majaw myit pyaw ai. Rai timung, myit pyaw dik gaw dai n re. Myit pyaw dik gaw hpa baw rai ta, Karai Kasang Madu Yesu gaw? Dai langai sha re ai mat mat ai sagu wa, bai ginhtang na mu tam wa, dai gaw Madu Yesu hpe pyaw dik htum, myit dik htum, myit dik dik ai rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, nanhte anhte mung myit su zawn zawn rai nna, dai sagu 99 zawn rai nga ni grai law na re. Madu Yesu ra sharawng ai, Madu Yesu hpe myit shapyaw ya dik gaw kaning rai ta? Nang shinggyim masha rai majaw gaw, mara shut nna, nang bai ginhtang wa sai kaw na gaw, Madu Yesu wa pyaw dik ai, poi kaba ba galaw na, shaman chyeju kaba dik ai jaw, dam mat ai ma zawn, ndai kawa wa myit pyaw dik ai, kabu dik ai rai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mung dai zawn re shut shai wa ten hta e, bai ginhtang u, grau kaba chyeju nanhte anhte hpe jaw ya na re. Ndai kasa ni zawn anhte myit malai ga, bai shi hpang de bai grin wa ga, lap lai shaman chyeju jaw na re. Yak ai ten hta anhte mara ni grai galaw na re. Rai timung, dai mara ni hpe hpyi nem tawng ban yang, grau kaba chyeju jaw na re. Dai rai majaw gaw, mara gade lang galaw yang galaw ga, Karai Kasang gaw mara dat ya n jin ai, anhte hpe tsawra n jin ai Karai Kasang re, bai ginhtang u. Kasa Petru zawn, gade lang shut tim, gade lang ginhtang u. Lani mi nang hpe Madu Yesu gaw masha hta na grau nna lap lai shaman chyeju jaw na re. Grau grau na masha hta na nang hpe shi grau tsawra na re.